¿Qué onda? Buenos días. Uf, Ya es de mañana, como podrán ver. estuvo intenso, ¿eh? Miren, nuestra tienda de vagabundo sobrevivió la noche, al igual que nosotros. Yo sí dormí muy bien, a pesar de que de vez en cuando como que molestaba de que pues, la ropa o el El sleeping. sleeping es como, me queda todo chueco, sí. Pero pues estuvo muy bien, se calmó un poquito la lluvia en la noche, así que no hubo problema alguno. Según los pronósticos de hoy, va a estar completamente soleado, entonces no vamos a tener ningún problema de eso. Y ahora que ya no hay lluvia, vamos a hacer un tutorial de cómo lanzar tomahawks. Así que pues vamos para allá, ¿no? Ya armamos ahí unos 4 troncos, porque pues no podemos elegir un árbol que esté sano, ya que se puede, Se va pues a perder. sí, de alguna manera cuando le haces la apertura, le puede llegar una infección y pues sí, no, Le pueden entrar hongos y se puede al final hacer caer. feo. Ok, bueno, nosotros ya armamos aquí el set, ahorita lo verán, pusimos ahí una mesita que teníamos. Estos son los 4 troncos, amarrados con alambre. ¡Wow! Si se dan cuenta, pues yo antes ya lo había usado para Ya está ciertas muy cosas. jodido. Y acá está la mesita con todo lo necesario. Tenemos los tomahawks, esto y esto que los usaremos en otro video. Aquí un cuchillito, acá tenemos el otro cuchillito. ¡Tarán! Y pues bueno, vamos a pasar al tutorial. Ay, el tripié, no nos trajimos el tripié. Ah, rayos. Bueno, vámonos de regreso. Unos momentos después. Vamos directamente al tutorial. Lo primero que es súper importante es tener un orden. El orden es imprescindible para que no se te pierdan las cosas. Y pues sí. Nada más. Y pues sí. Antes que nada hay que aprender cuántos tipos de movimiento o de lanzamiento hay. Va a variar dependiendo de cada persona, pero pues lo importante es tú saber cuál es el que mejor te queda. Por ejemplo, yo los lanzo con el dedo índice pues en el mango, ¿no? Alo, por ejemplo, lo lanza así, con el dedo pulgar en el mango. Tipos de lanzamiento. El número 1 se llama no spin. Es un lanzamiento que no va a tener ningún giro. Es decir, tú lo lanzas como prefieras. Y el tomahawk va a viajar sin hacer ningún tipo de giro, bueno, más que pues el de salida a que se clave, pero no va a ser ni mid spin, que mid spin es a la mitad, tú lo sacas de aquí así y se clava, o el full spin, que básicamente es pues da el giro completo. Ya también está el double spin, triple spin, pero eso ya son para distancias más largas. Dependiendo qué tipo de lanzamiento vas a usar, es la distancia que tú te vas a mover. Por ejemplo, el no spin directamente es para una posición cerca. Algo también importante es que entre más te acercas es más riesgoso que te pueda rebotar y te pueda pegar. El chiste es que tenga la suficiente fuerza para que se pueda clavar. Ve, por ejemplo, aquí al no spin yo ya hago mi marquita, porque yo ya sé que más o menos por aquí me sale el no spin, que realmente es algo cercano, 1,20 m. Nos ponemos en posición. La posición es muy importante porque si no nos vemos, además de que nos vemos como tontos, Como yo. ayuda mucho al recorrido del tomahawk, ¿sí? Y vamos a hacer todo un movimiento de nuestra parte de arriba. Lanzamos también con el hombro, o sea, es todo el movimiento. Al momento de tú soltarlo, quitas fuerza de estos dedos y con este dedo vas a empujar el tomahawk para que
tarde todavía más en empezar a rotar. Están diseñados estos para que roten como los lances. Por eso queremos nosotros incrementar el tiempo que va a tardar en rotar. Vamos. Ahorita en cámara lenta se va a ver. Nope. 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 Como no se puede. Eso no fue. El no spin y el half spin, que ahorita lo vamos a ver, son los más difíciles de hacer porque estamos yendo en contra de la física del Tomahawk, ya que como este tiende a rotar, con el half spin y el no spin, lo que queremos es que rote lo menos posible o no rote. Entonces tenemos que tener bien entrenado la posición de los dedos y cómo se van a mover todos para que pueda llegar todavía más lejos el Tomahawk sin hacer el giro o haciendo la mitad del giro. Como por ejemplo acá, half spin, Half spin. half spin, half Half spin. spin. Ese no se clavó. El half spin es ligeramente más fácil que el no spin, ya que pues sí está rotando un poco. Para esto lo que vamos a hacer es que en vez de lanzarlo con la punta hacia enfrente, se va a lanzar con la punta hacia atrás, porque al momento de hacer el recorrido se va a terminar clavando así. Vamos a agarrarlo de la moldura del mango. Yo lo agarro de las cuerdas porque si lo coloco más de arriba del mango, al momento de yo querer como si se recorrer el dedo, pues este es como un tope, entonces no puede salir tan bien. Entonces yo lo coloco acá. El movimiento es básicamente lo mismo. Para este la distancia es tantito más, tampoco es mucho, tal vez 1 metro, 1,5 metros. Y pues ahorita se va a ver un slow-mo de cómo se lanza. Te pones con los dos pies separados, como a tus hombros más o menos. Hacemos también la rotación de nuestra parte de arriba del cuerpo y también lanzamos con todo y el hombro, ¿sí? Eso no quiere decir que sea fuerte, como ya había mencionado, sino que nos va a ayudar a que la trayectoria del Tomahawk tenga la suficiente fuerza para clavarse, pero que no sea demasiado para que se pueda romper. Cuando no se clava es por dos razones. Una es por falta de rotación y la otra es por exceso de rotación. Entonces, ¡Eso! continuamos con el full spin. Oh, sí, hermano. El full spin es más fácil, ya que tú, dependiendo de qué tantas veces tires y lo tires como sea, o sea, puedes aquí realmente lanzarlo como quieras. Lanzarlo con la full grip, lanzarlo como ya estábamos viendo, así, podrías lanzarlo así si quieres. El chiste es que tú ya tienes una distancia en donde se puede clavar. 3 y 2 pasos es mi distancia. Si yo quiero hacerme más para atrás, tal vez haga un double spin, puede ser 1 metro, 2 metros, 3, 4. Y ya pues empiezan los triple spin y demás. ¡Wow! El segundo sonó bien suculento, como...
Bueno, eso ha sido todo por esta ocasión. Pero sigan al tanto porque vamos a subir otro video en donde vamos a hablar acerca de los cuchillos y cómo se lanzan. Si les ha gustado el video, denle un buen like, suscríbanse y activen la campanita porque si no la tienen activada no se van a enterar de nada de lo que esté pasando en el canal. Y bueno, compártanlo. Esto es Extreme Outdoor Sports. Sí. Esto es Extreme